La relación entre gatos y la luna. Muchos creen que los gatos se vuelven más activos durante la luna llena, pero ¿es esto cierto? Aunque los gatos tienen una mayor tendencia a estar despiertos durante la noche, esto no tiene que ver con la luna. Su comportamiento nocturno se debe a su naturaleza de cazadores crepusculares, es decir, son más activos al amanecer y al anochecer. Sin embargo, algunos estudios han sugerido que la luz de la luna llena podría aumentar la visibilidad y hacer que sus presas estén más activas, lo que podría hacer que tu gato se sienta más energizado. Así que si tu gato está más inquieto durante la luna llena, podría ser por una coincidencia natural.